E toi whatalo whātua le whapoponga o Tala fōu mo le nei au auli. O lo whaia suesuenga ale med seifi vaila au le extra dot ina ua teleli poti ile lea o se au ngā vaila au manisi o afianga mai ia vaila au na moli maule tamaita ia Kristo sa ia whaongaina le extra dot ai na ia toi maita wina le toi fo i mai o au ngō le menopause mo ia o au ngā au fia le whai ngalo mea o le afu i taimi uma ma le tinga o le pito i lalo vai i to tele isi tangata na whaongaina le vaila au na lango ina le mata upua Kristo e whaapea o lato fo i olo o afia ai na matatu ina tuaia lato li poti ile MedSafe ile aso lua se fuluiva au kuso. O le malolosi o savili le aso ananafi na atilia ina te tele le mu maso solo atu i fale o ainga i kai koura e se fulufa fale na muai e au fiai ma fale o ainga i lima e o mai le taiminei o lo motu sia pele ele tise ele tele o ainga i kai koura fa pea isi vaenga o le atunu o mai matangi malolosi. Ina ua whaalongoina i se tamamatua i Rotorua se tuitui i lana whaitutoa na wala au atu i ai po o ai tali mai le tangata na tuitui o ia mai le moli mau o Iova peitai na tali pele tau le alia le whaitutoa maulu fale atu i tutonu o le fale ma whaasi i lima le tamai se whana na ave i le tau le alia ia Peter George Jr. Laupama le ato a le tamaa saia i tutonu fuala au molona fatu ma le lua se lau Tala ma le whatonunga i le tamaa o le aia whaingaluenga ina ia ma ia mawasa na iwa sa lau Tala i le vai aso na tau mawhai lau pa mai ave le tamama lana ta avale peitai na mawalewa noa e sola i le tamama sa ili fesosoani i le ainga tua oi na vilina leo ma maua le ta avale i se no fuanga e le mamao tele o novema i le luafe lua tolu na tula ai mai ai lea whaalave lave. Ua filifilia sa nai Takaishi e avea mapalemia tamaita i mua o Iapani i le mai aiona ia sainia se malili e ngā so whaatasi. O le aia taitaina se whainga maloto o i titi po o le minority o le asofa o ke topa na ulua i taitaina i Takaishi le pati a le Liberal Democratic Party i le ono aso muli ane na le fiafia i le pati a le Komeito i winga ma le mautonu i manatu o Takaishi na o ese ai le Komeito mai la lato whainga maloso whaatasi na whaamalosi Takaishi e whausia se malilienga e ngā lulu e whaatasi ai ma le Japan Innovation Party le ana sainia i le afiafio le asonga fua o nisi o naunau ta inga a le Japan Innovation Party ina ia whaititia la fonga o loa tau mafa solo ia foa ia kamupani ma whaala potpotonga whaapea i le whaititia o numero whaipule i tutonu le palemene. E to'atolu tangata fōu a whaamaonia i le misela i New Zealand pe ona lipotia le leti o New Zealand e au fiaita maiti e to'alua i manawa tū ma le to'atasi ne le sone. O lo toi fautua ina i le soifua malolo ina mātua ina ia whai atu i pui mo le misela ai le ngata i lea o tangata mātutua o lo mawhai ona whai atu i o le misela i fōma i whaale ainga whaapea whale talavai. E wina loka ina i leo tangata langolango le toa Sāmoa e toa lua i le mai ai o le taalonga i le vāma le kiwi ai ua whaali le anganga fia leo i a mio le au langolango a le toa Sāmoa i fia po parades na tuina mai se fautuanga leo i le au langolango a le toa Sāmoa ai le i whaia le taalonga ina ia tautua na ia fia whaatamaalii. E ui i le whaitau se lau o le au langolango na whaatumulia ai au wala i maangele ai na usita ia lava tu la no ma whaatonu ngā leo. Na tuuina le whaipule o Canterbury Matt Ducey i lunga o pinga office o tainga a tana pueina o lana taavale o lo o tae tua le tio ata tele ona o se maa. Saunoa Ducey na maui masidi pue ata la taane le whaaleanga ina o lana taavale ma ua tuina atu lana mata upu i leo. O le taimi mua lea ua whaaleanga ina ini ana mea tōtino mai i tausanga i se fulutasi ta lua na o fiatu i totono le palemene. Ua tuina mai se lipoti a le tangata e suesueina tino maliliu, whaatatau i le teini titi whaatau sanga leana malemo i se fountain po le waipuna i tauranga i le lua tau sanga taluai. E whaatau sanga o Nia Locap na malemo i le waipunga i tauranga's Memorial Park i le aso luas fulutasio me lua afe lua tolu. I le lipoti a le coroner Matthew Bates na whaalia ai na pea nia i tutono le fountain a o i lalo le vaava ainga alona tamamatua po olona
grandfather. O le tae au la suluata sio melu a whelua tolu, na momolia ne ai e le tama o nia ia nia o lona teila ititi, ma lona tama matua i le paka i tauranga. E taunu atu le tama matua malana whanau, o pisi le paka i tawhaonga matangata savavali. Po o le teila ititi o le afoleiva, na wa ai nia o tamoe i le vaipuna. Ai nofolo na uso i le paka o iai mea whaatawhawhawa i tamaiti, petu sama le se lau mita le mamao. Mai i masini po e ata ale CCTV, na wa ai nia o sao whaai i au nguto le vaipuna i le iwa whaatasi, na wa ai o savali anga i tutono le vaipuna. E toi ta amilo atu le mea po e ata i le iwa whaono, ua wa aia nia o ta oto whaasanga i lalo i tutono o le vai, o le taimi lea, o lo ofea lua i solo le tamai tawhatawhane lava o le fountain, e sa ili le teine i titi, na vili ina e tangata leo leo ina ua wa aia le teine i titi au peupea i le vaipuna, ai le i aise i sina ave e sea mai nia, mai le fountain e tusai mali poti, e taunu atu leo leo ua iwa lima tolu, ma whaato a ave e sea mai ai nia mai le vaipuna, ma tau mawhaile CPR peitai ele i mawhai ona whaasaoina. Na muli atu le tama matua ina ua taunu leo leo, ma whaato ailo na whawhine ua malemo. Sa sila fia ele pule ngā nuu le saunga le mua le vaipuna mō tamaiti. Ua whautua ina e Bates mātua ina ia tautua nā le saunga le mua tamaiti, pe a o e tawhawhau i vai tafe ma le sami, pe lata fo i vai. O le vevelo le mafo se taavale na apo e vau u umina lata ane, na mafu aile mu ile no fuanga e pakai taavale ile fale mai whangarei ile aso nafi, na sosolo le mu i isi taavale na paka whaatasi ai, masa whaatiteleina ona o le malolosi o savili, na lipotia le fence, e lua se fuluvalu taavale na mu ai, ma ele o mautinoa pe fia isi taavale na awhai na ai. O le ka paka e pakai taavale le au whaingaluenga e toa lua se lau, ma ele i mawhai ona toi o le au whaingaluenga i alatu taavale pei ona lipotia. Na mawaiso e suenga fau le toa telo le au whai awala o lo o mawhatia ona o sauanga mai ave taavale le fia. O nisi na moli mau e sawa na i whaamatalanga, o isi e whaau ngā taavale e so ai le au whaingaluenga, whaia ma le loto i ai. O le aso e suenga na whaia e le Temporary Traffic Management Industry Steering Group, e au fia le toa ono se lau ono fito o tangata whaingaluenga whai awala, mai so o se pito nuu i New Zealand. E lima masino fe ave ai le tinai au kilani sautela na manu malo, e lima se lau a fe Tala, mai sana pepa loto na ngalo i tutono lana ato fe ave ai. Na whaalia le tina, na vili atu le loto i le vaiaso taluai, i lana manu malo i le First Division, i le sei o le loto i le aso tolus fulutasi o me o le tausanga nei. Na fautua ina le loto e siaki lo na fale, pe le o yaini pepa loto le isiaki ina. Mai amana tuai ana pepa loto sa i tutono lana ato fe ave ai, e le isiaki ina. Sa manatu le tina ua uma na siaki ana pepa. Peita aina whaitau mai e le teine o le loto numero le sei, a o siaki le tina, ma mawai numero ai ono, le asa whaate ai i le manu malo, pe ona iai i lipoti a le One News. I Tala mai le Pasifika, e toa tele ai ngai Sāmoa ua le ngā whatia le tau o tau mawhapaleni, mo le tau singa o le soifua maloloina, pe ona whaalia i lipoti a le diet analysis, po o whaamaumaunga umalawa o tau mawhamawainu na ai mainu e se tangata i tutonu se pili o ta whaapitoa. O ana na whina whaasila sila i le matanga luenga o whaatoanga Sāmoa, ma le United Nations World Food Program, ua whengai Sāmoa mawhaafitau li i le soifua maloloina, ona ua tele ina tau mawhatangata i mea ai e watu i whafo, hauwhi ai le tele o mea ai sua malie. E lata i le valus fulpasene o tina matamaita i Sāmoa e maua i le putanga ele po o le OBs, pei ona tā ua i le lipoti. Mai sidia ma le fitus fulpasene o tangata mali liu, mai i whaamai le pepesi, e pei o le stroke, ngase o le fatu, ka nesa, ma i suka, ma ngase o fatu ngao. I se whaamatalanga mai le pulisili on matanga luenga o whaatoanga Sāmoa, Dr. Seu Joseph Tawati, mo le ainga e toa ono i Sāmoa, e tusa ma le 5 tala Sāmoa le tau e mo o mia, e whaatawa i se fuala au aina, fasipovi, hia o le susu, talo ma le popo, mo le aso e tasi, tusalea ma le 10 tala New Zealand, sau nota wati, pau le fofo o le whaafita auli, o le toa anga o ainga i Sāmoa e tutofuala au aina, ma whaasoa atu i tua oi, ina ia fesosoani e fofo ai lea whaafita auli. Tala fo ia mai le si fofongo le lau mua mo le nei vaenga o le awauli.